Planche Picto 11. La planche chuchote son charme. Un étalage diabolique des détails, une perfection répétée comme les losanges, des langes, des choux, de l'image, la vipère d'une Cléopâtre dernière pour un secret paysage. À Cédo, nous sommes à la dernière maison. Les vies dedans sont la frontière 1000 fois franchie par les champs et l'ombre et scellée par les dessins cabalistiques de l'ombre qui projette les vieux cyprès de leur baisser les rêves depuis les Carmen de la Victoria sur les visages lavés et ornés de coupelles en cuivre de la maison à gauche selon on remonte la pente, la Cuesta del Chapis qui sépare les deux quartiers avant que ne les fasse la montagne et la muraille arabe. Combien de respirations profondes de laurier, combien de gestes redressés, de ceintures attachées, combien il ne faut ralentir, fumer, attendre, combien l'oracle du couteau et Marie, Mère de Dieu, ne voit-on dans les murs initiateurs de ces deux crépusculaires maisons au bord le chemin d'un quartier descend et l'autre remonte. L'on voit l'entrée sur un. Décoration opaque et dehors les jours de fête suspendus. Arbrisseau, statue, chemin. Ça monte, tel Satan est monté aux branches de la connaissance. Une fenêtre à chaque histoire, un dialogue à la porte. Une ignorance impossible de la symétrie du bien et du mal. Quand l'art est capable de vous le rendre en photo, et bien d'autres lectures du livre profond
Attends de ma voix cupide dans les chemins du sacramenté. C'est pas par hasard que cette prise de vue en soit surexposée ou brûlée en partie. Les flashs des couches de tourisme depuis le temps de la dictature brillent comme les spermes secs sur l'âme du dernier quartier, les reliques d'un sang apocryphe trônent au fond du serpent du chemin qui nous guide à la danse, à l'ivresse, à la prière. Les flashs restent à la porte, hésitent, pénètrent, jusqu'à faire vomir la terre son génie, sa griffe. La pâte de poule qu'on avale dans les théâtres de l'enfance, la misère inconcevable d'une monnaie de plomb, d'un calligramme négatif de l'or, d'un négatif après l'autre sur ces rouleaux de vlive qui est rendu comme Paracel ce culte à Grenade qui possède les décalques universels des livres enterrés qui sait se caler pour l'histoire à chaque torsion du serpent. L'on verra Quetzalcoatl si l'on veut s'agiter sur les nopals ou figues de barbarie en 5 à 10. Mais en première extase apéritif porte l'écriteau en 2 tablaillo. La frise de tuiles en terre est un front d'avant la Grèce en temps de pensée mythologique. La porte en fer avec des arabesques élémentaires de forgeron promet souffrance et force, le spectacle de la guerre occulte du dragon et de l'agneau. Une guitare semble nous attendre pour tout nous dire. Dans les jeux de la vie de cette planche, je saute 3, je poursuis loi, un dessin qui revient nous guider. Dans les pressentiments enfantins et la lecture du rouleau, un recul aussi, c'est négatif 4. Examen de conscience. F se retourne et perçoit en bas du chemin les derniers murs du quartier profane et juste mi-gitane de mon grand-père, l'Albaïcin ou Albaïcin avec Z selon chacun. Seuls les astres chancellent. Les ancêtres qu'ils dessinent dans les glacés du sel se tiennent debout, tels des dieux de l'instant, et le soleil et les linceuls tremblants du connu. Pour qu'en 5 nous soyons ailleurs, au sommet des colliers de cyprès et du sfumato, on dirait sorti du hashish la suite des secousses reptiliennes du chi, du fruit des aztèques, du dégradé des plans parcourus, du détail tourné, du feu de l'analyse purgatoire accueillant et sévère, les fruits des aztèques poussent sur les amas des chumberas. Ici, en terre sacrée et terre sauvage,
Le regard est un banditisme. Comme les hiboux, la journée, la montagne n'est que plumage. Mais le ciel désert dénonce la tache de poussière d'une lumière alerte. Mes pensées ne sont que matière, hurlent les sorciers dans la cage photographique. Boue blanche tempérée des stupeurs qui se fanent en violette. Ceci est l'histoire du haut pour les musiciens qui dorment. Mes pensées ne sont que matière. Que peut faire un chat? Il passe, il dirige discret quelque chose. Pause en 13, prolongée jusqu'à 17. On trouve une inscription en 17. Le nom de la source et les poèmes d'amour tous deux en céramique de Fajalauza, technique d'origine arabe. En 16, je pose moi-même pour rêve contre un éclat. La montagne habitée s'habille en chaud comme une mariée se dévoile. En 15, les mêmes bancs, un instant avant, vide. En 14 et 13, je vous dis Fuente de l'amapola. Aucune référence à l'oubli dans les poèmes, mais aux lèvres de la belle ou du chaland qui boivent l'eau perpétuelle s'inclinant. Incantation discrète de l'eau qui nous désaltère, comme les baisers perdus d'une étrangère. Toutes les boissons, toutes les drogues, désaltèrent les bouches des grottes abandonnées qui entourent l'herbe sèche et les menacent. Des chiens imaginaires dans l'aloe vera qui rampent, en 18 l'une, en 19 l'autre, et la troisième en 20, seul oblique obligé. La plante préhistorique dessine en 21 et 22 des improvisations séphirotiques ou d'utopies japonaises. À rebours du ciel transparent et d'un horizon brisé, elle s'incline, la plante, elle est une substance en déperdition. On dirait que le cyprès, seul en érection, semble rire, comme un singe accroupi sur la tête d'une image pieuse, comme semble rire l'intelligence du jeune homme. J'avance vers la caméra 25. J'ignore ces images d'archétypes, deux rectangles en céramique, Marie et Joseph, l'une Immaculée Conception, l'autre au tuteur Doudou Jésus, sur les murs. J'avançais vers la mère et les pères, vers la mère et les pères, en 26, mais ce serait une chute sérieuse de se convertir si près des lois. J'attends de la voir. Diable, c'est drôle de photographie. Contact 27 à la loupe, l'on trouve des choses. La tête jaune et hirsute retournée d'un gitan. Entrevue surpasser un mur de son bras de fer. Deux chiens, deux attitudes. Premier aperçu des canards. Une fenêtre barrée d'une grille d'un contreplaqué irrégulier en écriteau Cuevas Coloradas. Je sens que je deviens laid à longueur de nuit. Ma barbe pousse vite, elle me fait l'écriture de maladif voyant ou prophète qui repousse. Je ne peux que dégoûter les manières matinales, moi qui pense encore à ça à l'heure du silence des merles de l'hiver.
peu du poète Alfredo Lombardo, j'ai pris la candeur bleue des cieux en français d'un propre fakir espagnol, puisqu'il habite ses demeures et en fait des sonnets et des leçons de peinture. Picasso et le Minotaure à Paris comme en Espagne. Alfredo m'a salué torero, la nuit furtive des chaînes conséquentes de l'art. Les chanteurs patibulaires à voix efféminée, les guitaristes, lui, se sont enfuis en courant. Ma tante parisienne appréciait du regard, assise avec Eve et moi, comme une autre gitane, au teint brun, les yeux luisants, noirs comme les corbeaux, sa chevelure et sa robe, la sœur du père du jeune peintre taciturne. Un agent colombien à moustache me propose ayahuasca, je m'érige en diplomate. Tout ça, qu'est-ce que ça coûte? Tout est rien. Le savez-vous? Picasso brûle de surexposition la photo de Colombe 28. Elles sont agencées à l'entrée d'une grotte dans des cages. Improvisation du zinc et des tubes en acier et du fil de fer. Tout devenu lumière comme les plumes blanches et même l'obscurité. Les petites plumes des autres couleurs apparaissent, minutieusement grises à la loupe. 29 et 32. Cage d'oiseaux et fenêtres mystérieuses. Dramatique masque de plastique d'un sac qui moule l'obscène ignorance et deux réceptacles de terre suspendus au barreau. Si en plus à la loupe le plastique s'avère torchon digne. Je saute les 31 et je suis mis en abîme avec les décors en 32. Tous les éléments de la gitanité m'entourent comme dans une apothéose de la vision tubulaire. Je suis la figure noire qui se voit dans la lueur du point de fuite, les pitas et la mâchoire de la vieille muraille. Voyons les sinistres jeux de loi, semble dire les deux canards au chien griffon, et l'ombre d'un chien autre debout compose diagonale contre l'ombre horizontale supérieure, un canard blanc pur, l'autre sombre misture, tous deux porteurs de plumes, privés des mains. 33. S'interner dans les 4 dernières photographies de ce rouleau, du plan général au gros plan sur un détail du mur, du plan général avec 3 portes comme dans les songes de Polyphile et une image ponctuelle à la fin. L'on doit avoir besoin d'extase pour mourir de rire à base d'association. Ici l'on tue de plaisir les intellectuels. Du plan général avec grand chien dormant, sommeil profond sous le soleil. Chaise en plastique à droite de la porte du centre. Vigne grimpante et torse nu pour le soleil d'hiver. Objet énigmatique et évocateur jamais excessif. Zoom sur la première porte à gauche qui porte les 57 à la main sur 36. Azulejos de plaques de céramique à chaque côté comportant des dessins et des textes. 2 plus 2. Où mènent les portes du songe? Souvenez-vous qu'on vient de croiser Marie et Joseph. Zoom sur les 2 azulejos à gauche de la porte première, comme si c'était loi de la fin du jeu.
En fin de rouleau, l'un porte une belle poire, l'autre une belle femme et deux voyeurs. Le dicton inscrit une jeunesse parodique. Sous l'image cocasse, l'Ancien Testament. Et Dieu créa la femme, et il dit, je vous envoie ça. Interlude de court sommeil à la planche non classée de Plivet. J'ai fait un rêve. Tu avais construit un mécanisme de sphère et c'était en zinc ou aluminium emboîté. Elle servait à imprimer à l'intérieur de chaque chou qui sortirait au marché les messages révolutionnaires. Femmes, paysans, ouvriers, réveillez-vous, n'acceptez pas pour nourriture la routine. Faites la grève sauvage à chaque usine et au cœur de chaque ménage. Dans ses rêves, mon père avait jugé inutile ta machine. Elle avait fait disparaître dans notre absence et à la cuisine sous une lampe du plus noir tableau de Van Gogh, j'ai protesté
Et mon oncle, d'habitude poli, me disait: tu iras en enfer de toute façon. Un prêtre habillé d'ailes miteuses riait à ses côtés. Je l'ai pris par son collier et à sa gueule de chien je criais: fils de pute. Courbes sont les phrases qui dépassent l'horizon. Les merles émergeants, l'oiseau barbu, si j'ose, et les premiers qui chantent quand dort l'enfant encore, et l'ivrogne a les pansements. Tout regret, il est sans couleur comme l'heure de son chant. Longuement le suffit dans l'encre du merle, prisonnier du coffre de l'heure, à chercher ses clés par les ailes de feu de l'ivresse. J'ai tombé sur cela dans un volume à toi d'attard sur l'oiseau. Alors, les plumes des ténèbres indécentes de la lettre, de la pitié hypocrite qui arrive en premier, les haut-parleurs du désespoir qui se fait l'entendu, qui vole d'une tuile à un échafaud d'antenne, qui ne connaît pas d'autres aigles que les aigles mourantes de ces mensonges matinales.